E meta di conferencia di prensa awe ta pa nos por trece dilanti e detayesnan di e preparacion pa SV Britannia sali rumbo pa Trinidad pa representa Aruba. Pa mi bay enana mi kier a cuminsa di splica despues cu Britannia a keda campeon aña pasa, so tabata core un aña atras pa e campeonato di CFU. Britannia ta tin e honor ta campeon di Aruba, tin e honor di representa Aruba den e torneo. E biahe ta sali mañan cu ta djamars y djaranson. E wega oficial ta dia 25 atardi 4 na Trinidad, cu men nos lo bay representa Aruba, so awo nos ta bay den nomber di Aruba pa haci e trabou y haci un bon trabou pa nos bin cu bon resultado. Britannia, un bes mas, pabien. Awor aki nan ta yama boso Team Aruba. Exito alvast y danki tambe na tur cu ta forma parti di garantisa e desaroyo deportivo na Aruba, especialmente, por ehempel, e organisacion Britannia cu pa añas ta inverti y ta activo. Ni kico cu pasa, tur organisacion tin su ups and downs, pero nos ta keda lucha y ora mi wak resultado y fo, no solamente den futbol, pero den otro deporte tambe, nos tin hopi ainda pa bay, nos tin hopi ainda pa destaca y mi ta kere firmemente den nos hendenan, cu nos hendenan rubiano yena cu talento y habilidad. Laga nos sigui kere den nos mes y sigui destaca y fo. Asina ta di mi banda, hopi exito. Nos como AVB ta contento di por aporta pa facilita pa Britannia por yega na e CFU Club Shield. CFU ta Caribbean Football Union, cu a bin cu iniciativa na comienso di 2018 pa duna oportunidad na club amateur pa toch hunga na un plataforma internacional. Mirando cu ta campeon di aña 2024-2025, sa cu duna Britannia e derecho pa participa na e Club Shield Cup. Manera mi ta entendiendo, tambe hunga contra e finalista di aña pasa, cu ta Weymouth Wheels di Barbados, dia 25 di juli. Dus tambe un wega sigur hopi interesante, unda nos por midi tambe nos futbol local, cu e desaroyo tambe na ultimo tempo, na inversion cu nos ta cuantioso cu nos ta hincando den nos futbol, nos ta keriendo den esakinan. Lotto pa Deporte ta pa deporte y cu mucho satisfaccion nos a contribui cu esey. E fondonan cu nos ta genera ta pa deporte, pero no zomaar pa duna pa duna. Nos kier pa e ta bon usa y ta sigur cu e suma cu nos ta duna, cu e dirigentenan y di locual mi a cu futbolistanan tambe lo haci bon uso di dje. Un bes mas, mi kier desea boso tur exito na Trinidad y spera cu boso haci papel, bon papel cu nos ta spera di boso.